Tipra Motha long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha hamjaknai sing khabai khubai lamsugo! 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 Tipra Motha hamjaknai sing khabai khubai lamsugo! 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 Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Bono yakar phaino tini khabai khubai lamsugo! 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 Bono yakar phaino tini kha kubur bai lamsugo! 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 Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tini Tipra Motha nukhungni. Au tini oro Poschim Maheshpur, Poschim Maheshpur tai Purbo Lowabari oro halai kaisa panda narwklaikha, o joining program. Oro 51 poribar ni 180 voter omo hai khe tini chini Tipra Motha o 91, 191 voter, 191 voter Tipra Motha o join khe paikha. Au borokno ang paiphle hamjakma tei chobani chibai yapharo, Bubagrani hamjakmani marini bisingtwi tei thansani marini bisingtwi borok sothik somoyo borok bichar khlaikha. Tamni hinmale bwskango chini February ni 16 tarikho chini vote wngnani thangwi tongo. O vote wngkha chini one last fight Bubagrani. Harega to harega to harega, jitega to jitega, lekin karke rahega hinwi Bubagra samani. Au borok bo bongni o vote, pobitro vote no magna khlai liya. O pobitro vote Bubagrani thansani mario khiklainani bagwi no Andhra Somari vote rinani bagwi phaimani bagwi borokno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharo. Borok bo bodol ni? Borok BJP bishes khlai. Bishes khlai BJP tei CPM ni tei IPFT ni kisu songkhok tini Tipra Motha.